Aha kereziya ya Nyamitanga orurembo ni Mbarara abaikiriza ahabw'okuba baingi bamwe bahika aha kushomera aheeru y'ekereziya. Archbishop Lambert Bainomugisha niho yaashaba abaikiriza bahika omu mwanya ogu kwongyera kutwaza nk'oku baabaire nibatwaza batakaatekyereza biro bikuru byonka. Mbwenu Kristo akaturwanira orugamba. Akaturwanira orugamba, titurikwetaaga kutenga orugamba orwaitu ahabwaitu. Ngu nituza kurwanisa Sitaane, ngu Sitaane omurwanisa nimubaasa. Sitaane aine amaani maingi. Kwonka nitumanya ngu Kristo aine amaani maingi ag'okukira Sitaane. Akaturwanira orugamba. Archbishop Lambert Bainomugisha yayongyera yashaba abaikiriza kwongyera kutiina Mukama Ruhanga n'okukuza abaana baabo omu diini. Ahabw'okuba Ruhanga ku yaatuhangire akatuta omu nsi omu, aine ekigyendererwa. Twine obutumwa. Twine obutumwa bw'okuboneza egi nsi. Twaza omuri Kagadi, okujaguza ekiro kya Pasika kyatamburira aha mutwe gwa nigugira ngu Yesu azookire okuruga omu bafu. Rev. Charles Mugisa All Associate Vicar wa Saint Luke Church of Uganda niwe yayebemberamu okushaba kw'eriizooba. Some of you are hopeless. You look around, you have nowhere to go. For you, everything you try to do can never come out. The answer is today. In the power of resurrection, Jesus has defeated all those situations. Rev. Captain Patrick Musinguzi All Vicar wa Saint Luke Church of Uganda naagira ngu Abakristaayo tibashemereire kukora ebyo ebirikugaruza Yesu aha musharaba. There are issues that there are challenges, there are, there are some culture, there are some behavior that sometimes we get addicted into. You get, we adopt behaviors of our friends. If there's people who really smoke, you find there's somebody smoking. Why do you smoke and where do you learn things from? The things from? Amakuru aga gaashakwa Ali Wasswa na Thomas Tumwebaze.